Kira-kira ada kewajiban, ada pakem-pakem nggak sih sebetulnya kalau di dalam palang pintu ada budaya Betawi, Bapak Betul? Atau Bapak Haji Garut ini? Soal bawa-bawa memang udah tradisi Betawi. Tapi ada yang wajib kudu dibawa. Nah, itu dia. Contohnya roti buaya. Oh, roti buaya. Punya makna. Ah. Buaya itu ya selama masih di air, dia cukup punya satu istri, suka satu atau satu biang satu aja. Oh, kalau di air buaya kawinnya cuma sekali doang. Kalau di darat? Naik ke darat, nah, jadi buaya darat. Ya. Terus ada nih sekarang yang nggak Iya. pernah kepake. Ah. Roti kepiting. Ah, roti Itu kepiting. wajib kepiting. Betul. Itu pun mempunyai makna. Apa Maknanya? maknanya? Kepiting tuh kalau jalan miring, kepiting. Betul. Maknanya apa? Kita ke rumah guru kita, ke rumah orang tua kita, jangan jalan, jangan gagah. Jangan gagah. Nggak miring maksudnya ada yang diteng. Yang diteng-teng. Itu bicara tentang masalah salah satu keharusan. Keharusan. Ada lagi yang sekarang memang malah diganti dengan tradisi daerah lain. Dulu calon pengantin laki kudu bawa sirih dare. Sirih dare. Yang di tangan itu daun sirih yang dilipat-lipat, di dalamnya dikasih duit. Duit yang paling besar umpamanya 100 juta itu tahun dua. Sekarang kebanyakan di ini dikalungin bunga melati. Bunga Itu melati. Bunga melati jatuhnya Jawa Barat. Oh, Jawa Barat aja. Jadi teman-teman yang di palang pintu jangan sampai lupa juga nih ya pakem-pakemnya bila mana kita diundang di acara perkantoran, pertemuan, nah, atau pengantar maupun pengantin di acara gedung itu biasanya suka kayak begitu, Bang Haji. Kalau bisa memang kita tekamin juga kalau boleh. Terus kalau dari Bapak Haji Jarudin? Gini ya, mohon perhatian rekan-rekan sanggar yang tadi baru tampil. Dari awal kalau saya perhatiin, ini penyambutan tamu-tamu terhormat, iya kan? Walaupun nggak ada tamunya. Biasanya kok tadi tuh ada yang wali kota, camat, lurah, kan begitu. Di sini kalau saya perhatiin, itu yang datang kita undang dan dia memenuhi undangan. Dan apa sikap kita? Oh, ini sebenarnya ngomong Adab lagi. ya, adab ya. Oh, Bang, stop, stop. Ini tamu kita undang. Kedatangan emang kita harapin. Kenapa kita segitu arogansinya seperti kayak gitu? Ini kan alangkah baiknya pas Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bang Dul, jadi ini yang kita tunggu-tunggu Pak Lurah. Bang, jambu gelutuk dari pasar Minggu warnanya merah udah pasti matang. Cakep. Dari tadi panitia dakikduk lalu menunggu. Khawatir Pak Lurah berhalangan datang. Oh iya. Kan, Bang, di sono jawab lagi. Bang, pergi ngaji, pergi ke Kuitang. Ketemu Kiai, kita cium tangan. Pak Lurah janji udah pasti datang, terkecuali kalau ada halangan. Karena kita sama-sama membutuhkan dia undangan kita dan kita pun undang beliau. Maaf, tadi kalau saya perhatiin ngomongnya terlalu agak kenceng.